Na sia nang nop ei ta zen. Amen. Halleluiah. Hun pang bia Topa minthanna ngah ta hen. Topa minthanna ngah ta hen. Topa lametna thak guan ta hen. Topa suahtakna thak guan ta hen. Gualzawhna thak guan ta hen. Nopsakna thak guan ta hen. Cidamna thak guan ta hen. Nopsakna thak guan ta hen o. Ute naute, tuni takin, tuni le zing ciang pen amah revival service hi inah, pongman cih bang om thei lo. Tuni le zing ciang pen a tuam vilvel maw. Inah, dena kong limkhak pen hehpihna tawh nong lak thei ding a, ka limkhak pen maw. Guai, leitung i nuntakna i dan hi ei. Leitungah na lametna khempeuh Topa sung tawh a kizop kei nak leh a vek a lauhuai. Leitung tawh a kinga, leitung a kinga mite i lametna pen si ding maw, a gei-ah petlum ding. Hih lim ka muh tuma kha khat lai inah, kei zong ka computer sep inah, tu zingsang thu ka nget leh Topa inah leitung i kilamet, lametna i ci pen hi hi ci mawk ahi ve. A yang hi takah en leu cin, a khut a khamte ke ding si ding hi lalai ve. Hih lam neh phei leh hih lam ah in a pet ding hi ta. Hih lam neh leh hih lam ah in pet ding hi ta. Tua laitak lian pen a hun khia zo ding. A tunglam pan a kai tua khat om kei leh a suakta ding nawn lo. Leitung i nuntakna i cih pen hih dan hi inah, tua na nuntakna tuni tak a nong pai laitak lian khawngin hih bang dan lian a nuntakna a lamet bei kilkil nam vua leh, tunin lametna hong guan ding Topa hi. Khut beng dih ni, halleluiah. Nang a dingin ah, na lametna na bei mahmah laitakin Topa in nang a dingin lametna, nang a dingin na a sem nuam Topa hi guai. Na nuntakna na en lecin dan khawngin na nuntak om ngei mahmah ding. Zanin ka tupa Tuangpi M.Div ngah lungdam kohna bawl inah, zanin inntek thugenna ka genkhak ka mangngilh kiuhkeuh. Tuma kum 7 lai inah, tan 10 ka in amah sang tung peuh le border tung peuh le cina, ciah le hoih. Sang puak cina, ciah le hoih. Sang puak ciah cina, ciah le hoih. Hih den ahih cianga a tawpna cih dan om vet nawn lo, lametna om vet nawn lo ama dingin. Tuaite bangbang dia laiphi ding nai mahmah, kha khat khawngin sam tan 10 laiphi ding. Tua laitakin ah a paten zong cih dan thei nawn lo, nuten cih dan thei nawn lo, a tawpna pawlkhatte bangin dawi tuak hi mai ding hi, hih zah donga a nak pana siluang, a kam pan siluang, hi ci mawk ahih teh cin. Tua takin ah kei ngaihsun ngeungau in, dawi tuak kei, dawi tuak kei. Topa in ama nuntakna zang mahmah nuam khat hi ven teh aw ci-in ah ka makpa le ka nau kiangah, Pasian kammal va sin hen la, hi leh Tuangpi pen hong dam mawk ding hi ve aw. Leitunga sangte ah Topa in cina hi den pen, Topa kammal sin leh dam ding hi ci-in ah ka gen deh, tua hi leh ci-in sang, Lai Siangtho sang kikahsakin, ko innkuan in hanciamin a diakin Lai Siangtho a va sin a kipan cinat cih om nawn lo. Na cih peuhmah khatvei zong om lo. Kum 7 sitset Delhi ah kum 6 hiam khat omin, kum 4 hiam khat omin, tun Bangalore ah kum 3 omin. Kum 7 M.Div ong manin zani a lungdam kiko in. Ka tuatte, tuma kum 7 lai-a cina hi den kei. Gawng khingkheng. A si ding cih ngaihsutna bekbek tawh a dinmun a kikoih pen. Ka lungsim ka ta lametna khat nei ngeungau in ah, i tu papa Tuangpi pen mawk sih ding thei lo ding hi ve aw. Hih pen, hih ka nau in ah Pasian maipha hi za zong vengveng den kei a, a suk a to ah. Hih a tapa upa pen pen mawk sih ding cih thei het lo ding hi ve aw, ci-a ka lungsim ah ka lametna khat hong om ngeungau khat hong om e. Tua ka lametna hong om ngeungau pen in bang hiam cih leh, Topa kammal va lungngai hen la, Topa itna huang sung va kidiah leh, a nuntakna bang hiam khat, lametna khat tawh hong gah ding hi cih bekbek ngaihsun in, tua pen sang va kahsak in tun. Sang man bek hi loin, tun tuni bang Kawlai pawlpite in zingsang hunpi zang dinga na sem tua, Nipi ni zingsang hunpi a zang lian ding hi den ciang. Guai, tuni in ah en lecin, na nuntakna khawng khat veivei na kihei nading zong om lo phial zah dongah na lamet a bei ngeungau hun om dinga, sum le pai vai na lamet bei ngeungau hun om dinga, damna vai na lamet bei hun om dinga, nasepna vai khawngah, inn le lo vai khawngah, ahih kei leh bang hiam na nuntakna khat peuhpeuh, kha lam ahih ta leh, taksa lam ahih ta leh, hih bang dana vei le tak kihei nading nangawn om lo a lametna bei ngeungau laitakin, tuni takin Topa in nang pen lametna thak hong guan nuam hi. Topa kammal hehpihna tawh i sim ding pen hong khahkhia un la, simkhawm ni maw, phot in ah simkhawm phot ni ei. Ahih leh hih i vekin ah a kituakin ah khatvei simkhawm dih ni. Late 42 tang 5-na simkhawm ni. Ka hinna aw, bang hangin khakun na hi hiam? Bang hangin ka sungah dai hithiat thei lo na hi hiam? Pasian lamen in, bang hang hiam cih leh amah hong ompihna le hong huhna hangin amah ka phat lai ding hi. Ka hinna aw, bang hangin khakun na hi hiam? Bang hangin tua ka sungah khakunna, lungkhamna, dipkuatna, patauhna tawh om lo a, om hithiat le lo a, hong khalausak, bang hangah hong cimawhsak, bang hang lungkhamsak, bang hang a nang ka lungsim hong linglawngsak, hong patausak zenzen na hi hiam? Pasian lamen in, halleluiah. Pasian lamen in, bang hang hiam cih leh ama hong ompihna le hong huhna hangin amah ka phat lai ding hi. Guai, ka phat ding ci kiang bek kei vua, ka phat lai ding cih takteh khawma hi zen ve aw. Khawl lo himhim ding. Tuni-in ah Topa lametna cih thu tuni-in ah a gen nuam hi hang. Ahih leh lametna i cih pen nam nih pan om in, Pasian in ei tungah hong lametna om in, tate en Pasian tungah i lametna om in ah, tuni pen ahih leh Pasian ei tungah hong lametna lampang sangin, en Topa tungah i lametna hangin bangci bangin ah i nuntakna gualzo ding hiam cih thu tam gen nuam zaw ing. Pasian in bel hong lametna ah amah lungkimsak dingin hong lamen hi, halleluiah. Amah lungdamsak dingin hong lamen. Amah masak ngiat ding hong lamen. Ama tungah kiphal ding, ama sungah kinga ngiat ding, ama minthanna mu ding, ama lungsim tuak ding, a lungsim deih bangin na sem dingin, tua dingin Pasian ei tungah hong lamen a, hong bawl hi mawk. Nu le pate in tate tungah i lamet leuleu pen bang hiam cih leh, tate hong cidam ding, hong khangto ding, hong lungdamsak ding, thupha hong bawl ding, hong maitaisak dingin, cih pen nu le pate in tate tungah lametna, lametna a dawl, a dawl, a dawl in om in ah, tuni in ah Pasian in ei tung lamette tampi tak om in teh. Ahi hang tuni in en ama tung i lametna hangin i nuntakna koici kalsuan ding hiam cih tuni takin tua lampang gen nuam ing. Leitunga mi guyawk khempeuh na en leucin a lametna a khahsuahte hi lian hi. Lametna hi cia khat a nei lai a guyawk ci bang leitung khat om lo ding hi. Kentuakte, gudawnte, thau tawh kikapte, khau tawh kikhaite, tui sunga tuakte, na en leucin a lametna them zong a om nawn lo a sakte, Tua hi. Jesu sunga a nungtate adingin lametna beisiang cih om thei vet lo. Jesu sunga a nungtate lametna khawlta, om nawn lo. Si ngap kei, ahih kei leh nuntak ngap nawn lo cih limlim Jesu sunga omtate adingin om lo hi. Khut beng dih ni, halleluiah, halleluiah. Bang hang? Eite pen Jesu sihna a umte bek hi loin a thawhkikna um ahih manin Jesu sunga om mi khat in thawhkikna om himhim hi i sungah. Jesu za 100 a um mi khat adingin a sungah sih ngapna lungsim a om pih lo zongin thawhkik nopna lungsim om den hi. Thawhkik nopna lungsim om den. Bang hang? Jesu mahmah zong thokik ahih teh, na sungah a thokik Jesu om naknak leh hamsatna om in teh a yang, tua hamsatna in nang hong zawh kiuhkeuh ding zah dongin Topa in hong phal ngei lo. Lungkhamna om in teh a yang, tua lungkhamna in nang hong zo kei ding zah dongin Topa in hong phal lo. Tuahsiatna om in teh, damlohna om in teh, kamsiatna om in teh a yang, tuate na pumpi na taksa zawngkhal genthei liang a om dingin ah na sungah thawhkik vangliatna nei Jesu in hong phal lo. Guai, Topa in hehpih leh May kha 15 ni kim teh full time pastor a sep zawh kum 31 lungdam kohna bawl dingin ngaihsun ing in, tauleng a nu le pa min tawh i lam inn no pen tua zong hon dingin ngaihsun ing. Kum 31 full time a pastor sep sungin ka lamet bangah a piang pah lo a tam dan kigen thei lo. Tuate i lamet vet lo a piang zong tampi tak mah om leuleu. Lamet ngeungau piang mahmah nai lo a hiang, tu ciang kum 30 val kei takteh a piang lo nei hi bek kei mawk hi, a piang nai lo hi bek den kei mawk hi. A piang lo hi dek lo, a piang nai lo in ei ngak lo hun sungah piang nai pak lo hi bekin piang veve. USA pai ding lamen piang pah lo, thanem lungkham kei a hong koih a hiang hong paisak veve. Leitung bup lungdamna thu tawh ai thei zahzah a zin ding vak dingin kimvel ding cih lunggulh thu ngen piang pak dek lo. To tai semsem kham lamah tai to kik zaw. Zangkong Tanzung pana tua vak dinga paisuk pen khualam kitung to kik. A hiang lungkhah suah lo thu ngen ngen. Pasian hehpihna tawh lungdamna thu tangko a ka zinna gam, gam 23 pha ta hi. Topa in ah ni khat thu hong tangtungsak lo hang, tua i lametna len ahih manin a hun a cin teh tung veve. Visa i seuh lai-in a kingah lo ahih manin lungkhamin Topa visa ka ngah naknak le mi tampi tak a tawm pen a sawm a sim kei hangin USA a tun nadingin hong zangin cin thu ngenin tua laitakin visa kingah lo in a hiang visa ngah hi ta i tun takteh tun Pasian thupha tawh America i tut a a ciah kik Pasian nasem le pawlpi upa 60 sitset ei hangin America tungin ciah khin. Topa in hong zang veve mawk. Hong zang veve mawk. Nang zong na tuat lecin tua na dinmun khawng pen nidanga bangzah vei hiam khat na lamet nawn loh khit teh tua khawng piang hi ding na hi ve. Ka tan 4 kum lai-in ah zunsip nei ka hih manin ah nahlan ah ka nu ka pa tawh zato lumin pai den pai den in sun thapai kipai in zingsang nai 8 a i pai nitak nai 5 nahlan ah kitung to hi-in ah zato lumin nahlan ah ka nu ka pate bang bang gen hiam cih leh khualzin gospel hong pai bang teh ka neu lai-in ah ka tan 4 kum lai-in ah hi ka tapa Khaipi a din thu ngetsak un, zunsip natna nei mawk in, hi ci ci leh hoih het lo ding hi hong ci hi. Nu le pate lametna pen a hoih het lo ding hong lamen uh hi. Hang Topa in hehpih in tun tua zunsip natna a tun a banna kithei nawn lo. Ka zunsip loh zawh kum 20 kum 30 pha ta hi. A koi a hiam kithei nawn lo. Ka nu ka pate bang tho, tutak bang tho lak hi leh ka pa si zawh kum 32, ka nu si zawh kum 31 pha ci leng hong tho lak leh nu Khaipi nang na zun a sipna ci hong dong lai ding om thei. Ahi hang sip lo hi mawk, dam lua, kigen zo lo. Sia Kai Mang in kha thusim khat hong gen ning, Kim nupa cin bang ahi a ci leh, cina a na lin vanvan lai tawh khol min na dam hiam om ci leh, dam cih takin ka dam, ka ci na kei ci teitei leng maw, hoih hi ci. Ka ci dam hi hi den kei maw. Kei bang tu nungah Nashville ah hun zang a i va paisuk leh, lawmten tua sung pen exercise nak lak lo mahmah kai cia, gawng liang a ka va lak leh hong mu khempeuh in dam lo na hi hong ci kei mawk, thum khawng cia cia ka heh bang suak kei ve. Hong mu khempeuh in na dam lo na hi a ci den mawk. Dam cih takin dam ve maw. Ka nak damdan kigen thei lo. Nidanga exercise i bawl mah khawngah khat veivei i lungam miaimuai thei, tun tua lungapna lam nawn lo. Dam cih taka dam. Guai, khat veivei ei kilametna khawng pen maw, i lametna pen en a hoih ding sang a sia zaw ding khawng lamen in, ka ci hong na leh ka koi cih tam ci khawng. A zenzen in mai lam khawng tua sia kha mawkmawk leng ci khawng. Ai lo ding teng khempeuh lakhol, lakhol, lakhol. Hi lo, hi lo. Dena sahang kikala pa nuntakna lecin khesuk le a si ding. Hi lam neh le a si, hi lam neh le a si ding. Ai, ama a kihotkhiat ding pen a tung lampang panin ah Topa hotkhiatna kisam liuliu hi mawk ai ve. Tua ahih man lametna i cih pen a nungta Pasian tawh kizom hi. Mailam hun tawh zong kizom hi. Lametna i cih pen lawhcinna tawh kizom, gualzawhna tawh kizom. Rom a lian 15 neu 13na bang gen hiam cih leh, i simkhawm dia hehpihna tawh. Hei, simkhawm dih ne, khat, nih, thum. Tu-in Kha Siangtho vangliatna hangin tua Kha Siangtho tawh na kidim nadingun lametna Pasian in note upna tungtawnin kipahna le lungmuanna namkim hong dim ta hen. Lametna Pasian in a cihteh a deihna bang ai ta? Pasian pen maw, nang lametna hong pia thei pa bek hi loin amah mah lametna hi. Jesu pen nang hong lametna tawm, tuni-a tawm lom khat hong pia in, zing cianga hong pia zel ding hi lo. A Jesu na sungah om takteh lametna om kik kei hi ta. Jesu na sungah om tak ciang na mailam ding lametna a dima om hi ta. Jesu na sungah om tak ciangin ah a thokik lametna na sungah om hi ta. Tua hi nang pen vangliatna tawh a om kik kei na hi mawk ve leh. Vangliatna tawh. Sawltak lian 1 neu 8na bang gen hiam cih teh, note tungah Kha Siangtho hong tun ciangin, when the Holy Spirit come upon you. Maw. Topa Kha Siangtho note tung tun ciangin ah na zawngkhal ding uh hi ci lo. Na thanem ding uh ci lo. Na lungkham ding uh ci lo. Na cinana ding uh ci lo. Na genthei ding ci lo. Bang ci ta, vangliatna tawh na kidim ding. Topa Kha Siangtho hong tun takteh vangliatna tawh kidim ni ci takteh a deihna bang, na sungah vangliatna, lametna a dima om cihna hi mawk hi. Tu laitakah na dinmun tung na kingak leh kha kunkun, kha kunkun dingin. Ahi hang Topan tunin tu laitakah na dinmun pen den na lungdam koh nading Topan koih den ding. Lametna a neite nuntak zia ding thusimte hehpihna tawh. Khatna ah simkhawm dih ni, khat, nih, thum. Lametna in Pasian hong biasak hi. Sawltak lian 29 a neu 7na ah. Tua hi leh, ya bel sim nawn lo ding. Ya, hih tengin na koih kingkeng phot hen la. A Lai Siangtho tang pen no na ciamteh in ah na sim se ding kong koihsak ahi ve. Guai, bang hanga Pasian bia a awng ziahziah hiam cih leh, i lametna in Pasian hong biasak hi. Pasian bia cih pen i lametna, lametna in Pasian hong biasak. Lametna in Pasian hong biasak. Tu laitakah KVBC, Kawlpi a KVBC te GS pa, Sia Pau Lian Tuang in tuisanga lai khat hong khai in bang khai hiam cih leh, tua Budiman te i biakinnpi hoih mahmah hong post in a nuai-ah, Topa aw, hih biakinnpi sungah cik ciang nangmah kong bia uh tam maw cih lai khat post in ah. Bang hiam cih leh tu laitak Budiman khuazang buppi galtai ahih manin khua sungah inn kihalin kuaman la neh thei loin ahi cipcip a biakinn a bang omin khatvei ni khuadak kihalna bangah biakinnpi nga a kang tum hi mawk hi ve. A kang biakinnpi nga kihal. Topa hih biakinnpi sungah cik ciang nang kong bia uh ding hiam ci mawk aiteh. Ute naute tunin Pasian i biak pen i lametna tawh bia hi hang. Vantung gam tung ding kitel lo mahmah linlen i hih manin vantung gam tung ding a kitel linlente in leitungah Pasian i biak pen i nasep lianpi ahi hi. Pawlpi cih khawng maw, church cih khawng pen maw, aana tanga kitangkaih kei nama thongkia ding banga kolbulh khaukhih bang dan a kitangkaih nam hi loin vantung gam a tung ding a kitel a sinsen teng leitungah Topa biakhawm ni cia ei le ei kizo taka a om linlente hi zen hi ve. I hamphat dan pen maw, nong hehpihna in ko pawlpi hong pai ve maw cia kuamah zong leitungah kut zawh ding zong hi lo. Kuamah zong hawlkheh zawh ding zong hi lo, kut zawh ding zong hi lo. Pasian kiang tung dinga kitel teng leitungah Pasian biakhawm a Topa in hong koih hi lel mawk hi. Lametna in Pasian hong biasak hi. Halleluiah. Lametna in Pasian hong biasak. Ute naute tunin Pasian i biakkhop ziahziahna pen i lametna hi. I lametna hi. I lametna a kibang. Topa i it dan a kibang. Topa sungah i lungdam dan a kibang. Topa maipha i zon nop dan a kibang. Topa kha sungah i kalsuan nop dan a kibang. Tua bang lametna a nei khawm khempeuh Pasian a kibia khawm hi lel hi. Nidang khawng in ah pastor ka sep tung kum 4, kum 5, kum 10 lai khawng pen, pawlpi khawng pen sial ngaihsut, sial puak kaih cia ka van gik lo mahmah in, tu lamlamte pawlpi pen kei a hi kilkel lo Pasian pawlpi ahih teh ci-in pawlpi sung khawngah vaizang taka puakte nang nop lo peuhmah maw. Ei a dan aituam laka i puakte ta pen i van nak gikin a khiatna hi cia zom vet lo. Pasian pawlpi pen Pasian tavuan lak ahih manin ah kei ka om kei a, leitung bup a om kei zong Pasian a lungkham hi vet lo. Hih lai-ah Pau Khan Khai om mana nang a om hi lo, nang na om mana kei a om zong hi tuan lo, Topa in hong puakin ei teng a om hi lel. Kei pastor pan ka khawl le zong kei sang a hoih zaw Topa in kisam a sa le hong puak ding hi lel. Tuang hih pawlpi pen, BZCC pawlpi pen kei pawlpi hi dek lo, nang pawlpi zong hi lo, Pasian pawlpi. Topa in hehpih le kum 10 maw, kum 20 maw, ken sem lai tu taktakte khangnote hong khangto dingin a leitung bup level a international level pi khawnga mailamte hih biakinnpi sung khawnga a mian service taktak Mangpau khawng kisat hong om lai di mailamte i tai i tute hunah. Gam tuamtuam pana Pasian nasemte khong paizia dingin biakinnpi pen hih cia thum banga hong kihong lai dingin mi a tula sipin Pasian min phat ziahziahna mun dingin Topa in hong koih, hong koih thei lua hi zen hi. Tu laitak ei teng pen bel ei lamah sa tangtang kei le lungkim zo lo dingin dentei khangno tong takte a international la ci dingin a Mang la khawk mah tawh lawmte hong hih ziahziah hun tu zawh kum 20 kum 30 te hong om lel ding hi. Kei ka lametna ah Topa aw, hih lai munah kei nong sepsak sung pen na minthanna ding hong zang inla, hih taka pawlpi mite khat zong kisit loin Jesu kiang tung henla, sihteh kuamah hell khat zong tung kilkel loin, Topa aw, nong makaihsak pawlpite peuhmah lamkhial, upna khial, paikhial nemnum, upna man lo khawng khaici a nei nemnum lo pawlpi mite hong hisak inla, nangmah itna sungah mi citak, nang a sungah mi lungdamte le nang a dingin a hutawpna san dong Jesu a dingin a citak vinven pawlpi mite hih lai pan posak inla, tuate suan le khakte leitung bup thawnin zangin ci thu ka nget hi. Tua pen ka lametna hi guai. Kei tu laitak Pasian hehpihna tawh England pha, Europe khawng, Germany khawng, Pianti khawng, Italy khawng, Israel khawng, Japan khawng, Korea khawng, Singapore khawng, Malaysia khawng ka ututna Topa in hong zinsak. Ahi hang hih taka i tu i tate khit hun tak kei khit khawng ciangin hihte pen bel amah a mawk zin hi lo dingin leitung buppi in amau thugen ngai dinga conference lian pipi ah, UN meeting pipi khawngah, Geneva khawngah, New York khawngah thusung ding amaute a kicial ziahziahte hong hi ta ding. Khut beng dih ni, ka lametna hi ei. Halleluiah, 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 halleluiah. Tu zaw kum 10, kum 20 khawng tak ciangin ah ka laizai ei pawl teek pian ta dingin university hi a, Louisville zatopi khawngah va pai dingin zato va lup leh, siavuan, siavuan teng pai ding, khawl un, dai un, om khinkhian un hong kici ding. Siavuan teng pai phei ciangah ei a te ne dingin ka laizai a siavuan piang vak phapau tu khawng pen i pawlpi mite khawng i mawk ding ciangah nu e. Hei, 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 hei. Southern Seminary a ka sangkahpih siavuan, ha siavuan, doctor pi khat na om ngeingai mawk hi ding hi ven. I kah lai a siavuan a hiam thei lo. 2015 kum ha bawl a om tua leh mi khat hong tai. Khawl un, siavuanpi hong pai ding. Tua khawl phot. Ha bawlte khawl phot, khawl phot ci mawk. Siavuanpi in tua checking bawl ding pai phei nen hi ta. Kei na lum didiai. Ka lup didiai leh ha siavuanpi nu hong pai phei ci, siavuan puan pak silh nga khawngin a viatak hong zui demdem. Hong pai phei leh hong mu leh takte, "Hei, Pastor Khai," hong ci phei mawk. "Nang i lai na lum maw?" ci. A zani khawng mahmah hi a sang ka kahpih siavuan nu na hi mawk. "Ka lai, nang i lai na ha na bawl maw?" ci mawk, a lawmte lak a kei hopih. Hi Pastor Khai hi, Southern Seminary ka sangkahpih na, hehpihna tawh student te i rate tawh ama ding na bawlsak un ci mawk. Hi ka suai hai tak a dawk veva, dollar 3900 bei. Tua sum bei lo ang bawlsakna tua. Lawm hoih, lawm hoih. Pasian kammal sinpih gei a tutkhop, tawmvei tutkhoppih in a recommendation tawh dollar 4000 dektak a bei ha pen sum bei lo a ha kibawl tu dong nop pia nop. Guai, lametna hi mawk. Tu laitakah nang i lai tu khipkhep na hi ve. Na lametna pen leitung bup vak ziahziah hi ta. Tun i naupangte khawng bang tunah langsa ding mangla khawng sa ta. Tun ken lecin, tun dena ka ken tu zaw kum 30 khawngte hih biakinnpi sungah mi a tula hong om miaimiai dingin tua takah Mian service pi pen English service zang zaw ni cih khawng hi ta ding ahi ve. Ei a teng pen nitaklam nai ni pawlah cihte pawl hi dei ve. Ei pawl hih lai-a mi a mangkangte khawng a dimang kikhawm miaimiai dingin tua takah a makaih dingte pen hih lai-a i tainaute, hih lai-a Topa pulpit tungah a pai veuveute in hih takah a bok vakvak teng makaih ding ahi ve. Koi i lametna in Topa hong biasak hi. A nihna, a nihna bang hiam cih leh lametna in hong thuak zosak hi. Haksa ta leh na lametna in hong thuak zosak. Lungkham ta leh na lametna in thuak zosak. Zawngkhal lametna in thuak zosak. Genthei lametna in thuak zosak. Leiba thangba nei lametna in hong thuak zosak. Cimawh lametna in thuak zosak. Bang na lametna khahsuah loh na hih cianga tua in nang pen hong thuak zosak teta hi mawk hi. Tu laitak ka gentheih zenzen hang den ciang nuamsa ding hi. Tu laitak ka lungkham hang den teh nopsa ding hi ci i lametna khat hong thuak zosak teta hi mawk hi. Tu laitak bang na dinmun na tuat takte khat veivei khawng thuak hak mahmah thei ding, thanem huai mahmah thei ding, ahi hang na lametna na sungah omsak kih kei mawk na hih teh tua in na mai hong taisak veve mawk hi. Ia i upapa Khai Tawng teci pan, tunungin kei om loh kal in aman teci na pangin ka ngaih kik teh kum 12 nau nei lo. A lametna uh bei cih taka bei kigen zo nawn lo. Tua khitah a lamet ding va a sawmte pawl bel gen nawn kei ning. Aman a gen ngam em thei khang ken maw. A lamet a bei mahmah khit tak ciang a nupa kihona uh khat om lai tuak ahi ve. Abraham te pawl dana maw, Sarah te pawl dam hi ta tua pen maw. Tua zah dong a lamet bei lo mahmah. Ahi hang Topan hi kei ve aw. Louisville a paisuk inla BJCC te tua Topa maipha ka maipha hong zol a cin tua takte Pasian mite in thu ngetsak dingin Topa maipha zol tete piang dingin tapa nih na nei ding hi ci-a Topan a na ngaihsun khinkhin khian na hi mawk. Tu nak A lametna na gah lua kisa, lawmnu bang a khipi muk a muh loh zawh sawt tai ven. Pai, pai le zong ka laisai, lai-ate khawng hong heh kha le ci phial damdam paipih zen. Lametna pua kikei mawk. Tuma kum 5 kum 6 lai khawnga ka laisai khat in ah, ka laisai Pakhai Tawngten ta nei ding ci khat in thu ngetsak a hanga. Tua gente mah zong pen piang kei kha leh ci zel lungkham ah patau zel mate. Ang i lametna hi mawk ahih teh Topan piangsak hi mawk hi. Piangsak hi mawk. Lametna in hong thuak zosak hi. Halleluiah. Tutak Kawlgam zani inn ah te kiho. Nang a cik ciang ciah ding na hia cih thu hi ta. Sawt nawn lo ding hi lo. A nia kha kigen thei lo. A yang ko, a ya pen Kawlgam ina en pau nak kanin khana cih pen kum 10 10 sawt thei ciam maw. Balik ten khana a cih lian pen kum 10 bang sawt thei cianga sawt nawn lo ding. A yang ka lung, ka lamet pen bang i ciah loh sawt le i ciah te na sia lo ding. Na sia lo ding. Tun ei teng bang ciah hak nong ding i cianga i ciah teh na nu na pate khawng pa kol tong dawn nong ding e. Hong na sia lo ding. Lamet nang lian mahmah ai ta. I lametna in hong thuak zosak. I lametna in hong thuak zosak. A laisai. Ka nupa vua visa fee ding om lo a, Tahan tawngphila a thunget buk sung khawnga pheknal tunga visa fee ding dollar 100 thu ngena ka kah ngaungau khawng uh i lametna pen Topa nong pia veve ding hi ci mawk hi. Dollar 100 ngena nupa khitui luanga kah ngaungau khawng pen i lametna bel Topa nong pia veve sak zo ding hi cih leh Pu Suak Lian ka sungpa England a om pana dollar 100 hong khak ning ei cih lian bel nuam dan kigen zo lo. 97 kum a MTh ka zop ding lai India ka lansei ding om lo. Paina ding himhim om lo. Lametna mun khat a sum va leitawi pek kha zong lem lo. A dang khat a va leitawi pek kha zong lem lo. Siahang dan le lem lo laitak hi den aih ciam maw tua laitak pen. Mun khat a va leitawi leuleu lem vet lo. Tua le ka u nuam tawh, ka u nuam ka nunga ka ten hi inah pai in Tahan ka geihgei khawnga khitui luanga ka lampi nangawn mu mel lo a setbing ka hawl thiamthiam hi in. Tua hi zawh sawt lo a ka tunsuk leh email na tungin ka sungpa Singapore a ka sungpa a Pu Lang Pau in na lansei ding dollar 100 hong khak ing ci-in a dollar ngeu a mi khat in inn phual zang hong pia zen in ka piankhiat zawh dollar 100 ka khatvei muhna i cia lungdam lua ciah to tau lengah thangkhuai tawi sawm lei a lungdam kohna nei. Khuazang buppi a dollar a kimuh a khatveina pulpit tung tua dollar 100 phah lianin khuazanga tua dollar kilawngsak tangtang. Ka theihkhelh kei teh tua dollar lawng tangtangah a nawhtai teng pen tun a tua tate uh dollar sunga gamtang via hi pian zaw vai. Tua laitak khawng a nung khawngah kul a sa khol lote pawl tu dong mah kul a sa lo a om lai hi. Guai, i lametna in hong thuak zosak hi zen ve aw. Tu laitakah na vai khawng haksa mahmah teutau ding, a khuavak om nawn lo zah donga khuamial na sak leh lunghimawh kei in. Na lametna Topa sungah khahsuah kei peuh lecin tua kongpi pen a kisap leh nih kihong ding, a kisap leh thum kihong ding hi lel vong. Lametna in hong thuak zosak. Nambat thumna, lametna in hong lungdamsak. Vantung tun ding kitel mahmah na hih teh leitungah vantung na tun ding hangin lungdam hi mawk le. Cidam mana lungdam hi masa lo ding. Lai on mana lungdam hi masa lo ding. Mawtaw i neih mana lungdam hi masa lo ding. Inn i neih mana lungdam hi masa lo ding. Suan le khak i neih mana lungdam hi masa lo ding. Sum le pai i neih mana lungdam hi masa lo dingin vantung khaminpi a tung ding i hih mana lungdam hi photphot ding. Vantung hanga lungdam photphot lecin leitungah vantung hanga lungdam nu lungdam pa pen leitungah Topan na lungdam ding vaihawm veve ding. Halleluiah. Halleluiah. Lametna in hong lungdamsak. Tua lametna pen mi hanga lungdam hi lo. Mi biakinn pai ta le la pai. Mi la sa ta kei le sa. Min thu ngen ta kei le ngen. Min pia ta kei le pia. Mi lam ta kei le lam. Mi diang ta kei le diang. Bang hang? Nang lametna in nang hong lungdamsak. Ei bel khat veivei i mit khawng pil lua in, i bil khawng maw khua za lua in a, thu kigen khempeuh za, mi gamtatna khempeuh mu i cianga, tua in khat veivei hong lungdamsak lo zaw in, hong thanemsak zaw in, leitunga maw ci Pasian mi zatten kha sunga kha picingna taktak a ngahte pen a kisap le zong mit tawh zel ding, a kisap le zong bil ngong zel lehang kha sungah kipicing zo bek hi ci. Thu a tamzak lo liang, mi nasep a lim muh lo liangte pen kha sungah picing thei lo hi ci. Nungkal in ah ka unau le ka upa penpen ka unu, ka u Cin, Tonzang ah na gim ahih ciangah oxygen na kithun kei. Nungkum June kha si dinga siavuanten Mandalay pana a ciahsak hi. Zenzen ka nau in hopih. U, i u siavuanten bawltak ngon lo ci mawkin kal khat khawng khan lai ding dan ci ve aw ci. E, zenzen tu bam thei lo ding. Topan hong la sak, hong lak, hong la nai dek lo ding. Thu ngen ding, lungdam koh ding. Inn na tun uh ciang Kawlpi ah lungdam kohna bawng khat go ding. Thungetna pawlpite sam ding. Dam ding. A man bel bangbang i ta leh kithuah tawpna zong i deh teh mi vah kandawli pa khuan khawng hong vaksak le cin cin. Aw vak vo, tua bel na lungkim zah vak vo. Siavuanten la a veka en in bawl ding om nawn lo. Amau muhna kal khat khawng lakte a bei dia amau tuat. Ang kei upna, kei lametna bang si dek nai lo ding. Si dek nai lo ding. Tua teng tawh ka lametna khah suah vet lo. Mandalay pana ciahto uh. Inn tun takteh bawng khat go ko innkuan in lungdam kohna pawlpite sam thu ngen. A man tua bawng gilkha bang ne phitphet zo. Tua takteh a ciang nuamtuam nungkum June kha hi tua. Tu dong dam in, tu nunga Tonzangah am takteh na gim pian in ka lungsim a bel kum khat bang hi to taite uh khah ta mai ding ka hi maw cia ngaihsun pian e maw, ka thungetna khat maw. Ho khah mai ta ding ka hi te cia ngaihsun. Tua le a man bang na ciam ci le a tanu pa penpen Lunno kianga hih na nau in hih Tonzanga GS a sep mana kei hi lai, ei hi lai om khawm, om kha bek ci leng. Amah tam tun kum khat bei ahih teh, kum nih bek nei lai teh. Kei ahi lo khat in hih lai-ah kivui leng. Kum nih khit takteh no Kawl hong pemsan leu cin kei bek hih lai-ah nuam kei ven taw na ci dan ahi ve lawm in. Amah pen, amah nopsak ngap lo ahi ve. Tua pen a gen lian dan ahi ve. No hih lai, na naute in hih lai Kawl hong paisan bo le kei bek Tonzangah nuam het lo dih vaw ci khat. Amah nana lau tuak ahi ve. Amah bek Tonzang am di maw. Aya a tate khawng Tonzangah om suak di le bel phamawh sa lo dan hi tuak ahi ve. Aya nga Cin Tawngten Kawl ah inn mun no khat nei te tua lang pemsan mawk le a kei bek zia le aya om mawk leng lem kei deuh ve aw na pu kiang gen sin vua cinah ka le hong hopih uh. Tu nununah pu aw, ka nun tua dan khat gen hiau viau viau ci ta. Tua le a lungkim nai le mawtaw na zong vo cin ko ka nupau keu din tuate mawtaw khat sapsakin Kawl puaksuk. Kawl tunsuk tak cianga kei tawh kiho. Bang ci u, nang Tonzang lau kei maw ka ci le. A lau zaw kei veng aw, a tua Cin Tawng ka ciung, ka gim pian te bel ka lungsim a ngaihsut hong tamin. Ai lai kei ahi lo khat hi dingin dente Cin Tawng kum nih khit takteh tam bei dingin Kawlpi khawng pem le kei bek ahi Tonzanga ka om ding ngaihsut teh pang palo khaleng ci ngaihsut mah kai veng ci lawm nun pen a tua ngaihsut na hi lian ta. Ka lai sai, ka lai sai. Cin tua teng tawh tungsukin tun hong nuamtuam mahmah thamin zani-a tuangpi lungdam kohna bang pen aman nasia taka ne zo. Ne zo. Guai. Pasian in ah i lametna pen Topa in hong dawn dan pen kal khat A sau pen hi ding hi, siavuan ten Mandalay siavuanpi pan a cih. Ken bel kal khat cih bang thei lo. Ci nung kum a ka gen pen tu kum limlim bangmah ci lo ding. Ciah lian vo, bangmah ci lo ding. Topan tun kum khat le lang a kum khat val khin hi ta. Sia Biak Lian zi zong siavuan ten bawl ding om nawn kei ci-a a gen pen thu ka nget leh zingsang khat Sia Biak Lian hopih ding suakin ka lametna ah Mandalay a teng 200 teng 300 bia na bawl uh kilamdang lo ahih teh no innkuan pen sum tawh dam ding lo. Ciah to vo, Topan hong damsak ding hi ka cih leh amau ngaihsut hong kituak hi inteh. Ciah to. Tun zan ni zingsang ka kiho leh huan nangawn kho zo ci zen va tun. Khut beng ni nei guai, thungetna hi ei. I thungetna hi ei. Hih lai pan zong thu i ngetsak tangtang hi ven maw. A si lo dinga a kilamen. Nupi khat bang a si lo dinga tuat ahih cianga hih Mandalay lawmlawm a na kivui ding uh mah tawh no, na zi vui ding tuate no a luang lah pua zo lo dingin Kawlpi ciahsan ding cih mawk. Tun huan kho zo hi ven. Kei tawh kiho bang na ci hiam U Lun ka cih leh dam kei veng aw ci mawk. Guai. Topa sungah lametna i cih pen bel a leitungah i lametna vut le vai a suahpih pek khit. Khaici tuh bang hi lecin tua khaici a muat ngingei khit cianga a singno hong po tawh bang Jesu ni thum sung kivui khinin a muat ding a manawh takte a thawhkik bang daninah Jesu a nei ngiungeute pen i lametna in hong lungdamsak hi ve aw. Khut beng dih ni ei, halleluiah, halleluiah. Lungdamna i cih pen Jesu sungah lametna hi mawk hi. Jesu sungah lametna. Nambat lina, lametna in hong ngak zosak hi. Hong ngak zosak. Topa aw, na hun a cin dong hong ngak zosak in aw, a ci. Topa in i lametna in hong ngak zosak. Ni khat hong ngak zosak, ni nih hong ngak zosak, ni thum hong ngak zosak, ni li hong ngak zosak, ni nga hong ngak zosak. Hong ngak zosak hi lel. I lametna i sungah om ahih manin lungkia siang thei mahmah lo a Topa in hong koih den. Lungkiat hun ding bel tawm kei ei leitungah. Thanem hun ding zong tawm kei ei ta zen leitungah. Ahi hang Jesu itna hang i lametna in hong lungkiasak vet lo. Na sungah lametna khat in nang hong thahatsak den ding. Nambat nga, lametna in hong kipsak, hong zungkhasak, hong dingtangsak hi. Kolose lian 1 neu 23na. Na sungah na lametna in nang hong kipsak, hong khauhsak, hong dingtangsak. Na lametna in nang hong kawigawpsak lo. Na lametna in nang hong pheitaisak lo. Na lametna in nang a tum a teel a, a nen a sia hong koih lo. Na lametna in nang hong kipsak, hong dingtangsak, hong thahatsak hi. Hong thahatsak hi. Tua pen nakpi tak, nakpi tak in thupi hi. Ka nau Mano, zani na inn thungetna mah, zani thu ahih manin ah ka gen kik nop ah. Ka nau Mano pen ka nu a sih khit, ka pa a sih khit teh kei sangkah hi lian ta ka hih cianga, amah inn ngak a lian pen hi lian. Nungak no khat. Amah a lian pen, tuate ka nau Cingkang, tuate ka nau Mungpi, amau thum in inn na ngak tua laitakin, 94 in ah. Kei lah sangkah Bangalore om ta. Amau ai ciltel thum inn ah na om, innpi ngak a om. Tangvalte zukham a na hawh hi ta. Ka pa om lai, Pasian hehpihna tawh ka pa khang a kipan ko inn ah zukam nam cih khawng peuhmah kuamah dak ngei lo. Bang hang, zukam namte in ko inn limlim ah mah hawh ding ngaihsun zo lo. Tuate mi gensia hat khawng zong ko inn ah hong zual khol lo. A mi nawngkai nam peuhmah ko inn hong zual lo limlim. Bang hang, i pate biakna sungah citak lo mahmah ahih manin ah, a mi nawngkai namte in a mai-ah hong maingap lo. Zukham va pai ta, ka pam nawn lo, ka nuam nawn lo, kei om lo kai lai ka ciangin ah, ka nau mah no pa pen a ciangah, tangvalte li le nga va pai, zukham a kihophul pai ciang ka nau. Ka pa innpi ah kuamah zukham in hong hawh kei un. Zukham a nong ho sangin hong lim kei un. A cih khit teh, a cih khit a va khauh dan din pen. Pulpit tungin kilawm kei in gen dah mai in ka nau i cihna, tangvalte a vauna maw. Tawm hong gen leng a kitel ding na maw. No teng tawh ka kiten loh hang, ka na khat ka khui zaw ding hi ci liang vaw. Tua ciang gen ding. Ka na khat ka khui cip zaw ding hi no tawh ka kiten sangin. Inn sungah no hih bangah zukam nama nong hawh mawkmawk khawng uh. Ka nu ka pa khangah kipan zukam nama ka inn uh kuamah dak ngam lo. Hih ka nu ka pa om lo a no bangah ko hong hi ci simmawh. Manlangin pusuak un. Zukam nama inn ah hong hawh teng lawm in hawlkhia. Lawmten khuazang bupa thangsak. Ka laisai Cing Khan Man. Nungak khat in a inn vuah mi tangval pai teng hong hawlkhia mang. Aman ken tangvalte hawlkhia lo, zukam nama hong hawhte bek a hawlkhia. Tua zah dongah Topa sungah na citak vingveng ahih man kei om loh sungin ah, tun ta pasal bek, bek tun ta nga nei. Khat mahmah in zong kunza kam khat nangawn ka muam ding a ci lam lo. Zu kam khat ka dawn ding a ci lam lo. Nu thu khat vei bek, pa thu khat vei bek ka nial ding a ci lam lo. Pasal cing teng nga, tu Lai Siangtho sang li kah. Zu kam khat dawn nuam la om lo. Za kam khat a tep nuam la om lo. Pasal ta pasal nga pen ama dinga nak uknop lua zah dong am pen, hih pen tun ka tuat tuate ka nau in hun khat lai-a lametna tawh citak taka zukham an khamte inn pan a hawlkhiat vangvang pen Topa hehpihna hi ci tun musan kai ve. Topa hehpihna hi ci tun musan sinsen. Min pasal khat a nei, tapa no khat a nei, nong thuak lah mahmah hi ven. A nu a pa hawlkhia, suknil tonil a dim a om hi ven leitungah. A man ta pasal nga sinsen nei. A neu pen zong kum 20 pha ding hi ta. Khat mahmah in zong zu ka ne ding ci lo, za ka tep ding la ci lo. Khaini ka muam ding ci lo, kunza ka muam ding la ci lo. Ka nu thu ka pa thu ka sel ding la ci lo a, Topa sungah lungdam ci pen, hih pen. Guai, nu le pate, Jesu sungah lametna ka hi mawk hi. Ei teng khawng bang zong e. I vekin zu ne nam khat hi leng, ka laisai. Tawicing pate pa hat calcal peuhmah dih ven. Ka laisai. Pa Dal Khaite khawng zu, tu dong zu ne lai peuhmah le. Tawng teitai hat peuhmah dih ven. Ka laisai. Ei teng bang zu ne a kilai dih kei kong zawh ngap khat zom lo nei vua. Hat tuak lo peuhmah ting nai ciang vua. Ai ang i lai a Topa sungah i veka zual taka om kei mawk. Pasian min phat dia cih leh a diang masa, a mailam, a tai ziazia ci mawk pen. Leitung vai dang khat a thei lo bang a om zazen a, Topa sungah na le kidia ci pen, hih pen bang. Topa nang sungah lametna selsak lua hi zen hi. Paul nung lama mi khat in hopih. Tuna pawlpi vuan a upate khat. Ai ci thei ding mah man ka tuat kei kha sungah nak thuk lut tak kei mate hong ci kei khat om in. Ka laisai na sia lua hi ven. Aw hi maw. Nidanga ko kithuah lai khawng a tua ciat lo hi ven. Ka laisai. Vaitun zu bang a nei ngeungeu phial uh ve a ci bang om lai ve. Ka laisai, zatep lo om thei lo hi ve, nidangin ka kithuah lai hun a ci maw. Ka laisai, no hun lai Japan gal mai ven. Ko kiangah nak na siat peuh mai lo maw. Guai. Na sunga lametna in nang pen hong ginasak hi mawk hi ve aw. Na sunga lametna a nei Jesu in nang hong thupisak hi ve aw. Tua lametna pen tuni-in ah thupi mahmah hi. Mi khat guyawk na kikhai velval. Guyawkte va pai leng i kah ding lai thangpai mel theih pawlkhatte bang kah lo ding la si hi mawk. Nang aw cia ka kawk velvel nih le thum a mai ve. Heh citaka ka heh thungetna nangawnah ka nget ding thei keng. Sut un la khausa tat un la khesuk un. Ka cih nih le thum om mai ve. Bang hang tua bang liang lawmlawm a lametna beisak mawk hi a leh? Jesu sungah nungta khat tua bang liang a lametna bei ngei ua om ngei lo ding cih tel ih maninah Jesu sungah na nungta leu cin hih bang lametna om buang lo ding hi ve na ci kai ve leh. Nang zong na lungkham ngei mah ve, kei zong ka lungkham ngei mah ve leh. Sih ngap ciang dong a lungkham hun zong tawm kei ve. I sungah Jesu itna mah ih manah tua in lametna hong neisak hi. Lametna hong neisak hi. Nambat gukna, lametna in lungsim mit hong vaksak, i neih zahzah tung hong lungdamsak hi. Gukna ciang tuni na gen nuam ing, zing ciang a dang a mabante gen ding. Hih Efesa lian 1 neu 18na khat in hong sim thei dih uh a, hehpihna tawh, hih pia tawpna a puan tuni a puan dingin a maw, hehpihna tawh. Efesa lian 1 neu 18na a sim thei in hong pak dih uh hiam? Sim aw le vung. Efesa lian 1 neu 18. Simsuk mang a kizop le, pha, okay, simsuk mang le lo. Hong sim uh. Kizom kei ven tawh, kizom maw. Jesu Khrist Pasian ahi, a min cangpa Pasian in note tungah Kha Siangtho hong pia-in, tua Kha Siangtho in note tungah lungpilna hong pia-in, note in Pasian na theih nadingun note tungah Pasian hong kilatsak nadingin thu kong ngetsak ni lo hi. ZSV version hehpihna tawh, ZSV ah nong sim thei dih uh hiam? Nak sim deuh, ding to deuh, sen lo deuh. Tua hi. Nak khat vei sim lai uh. Na lungsim mit uh hong kivaksak a, note a hong sapna hanga lametna in, lametna in bang hi a, mi siangthote sunga ama neihsa kicing ziahziahte bang hiam cih na theih nading uh leh. Lungdam ei. Lametna in i lungsim mit hong vaksakin, i lung hong kimsak ngeungau hi, zen ai i neih zahzah tungah. Topa sungah lametna nei mi khat pen a kha mit bek vak lo ding, a lungsim mit zong vak ding. Nen leucin, Sia Do Khup in tu laitak Zomi pastor a ut khempeuh retreat center ci-in ah nasia taka tawlngakna tutakin ah bawl a, Singgial ah a pianthakna mual ah tu-in inn lam zihziah in ah tutak ah pastor-te kimuh tuahpina tawldamna retreat center pi khat tu-in ah tuang bawl hi. I Zomi bup khempeuh pastor bekbek a tul a tul a om Lai Siangtho sang man zong a dim a tul a sim phan lakah ni khat zong Lai Siangtho sang kah lo a, Topan a lametna tungtawn a, a lungsim mit a vaksak Sia Do Khup tungtawn a pastor-te a ding retreat center pi khat tu-in hong pan mawk ahi ve. Hih takah bang kimu hi ta guai? Jesu itna sungah lametna in i lungsim mit hong vaksak hi. Na lungsim mit hong vak ngiat ding. Na ngaihsutna hong kihong heuhau ding hi vaw Jesu sungah. Pasian itna i sungah a om nak leh tua lametna in ah i lungsim mit hong vaksak. Zosiam Gospel Vision Topan hong piak lai-in ah Jerusalem pana Topan a min ding Zosiam ci-in ah hong pia. 2008 a. A lai Topa hong piak vision hi mawk bang ci sep ding ci thei lo. Topan a sep dan ding hong hilh in, siavuan siamah teng kaikhawm ding, lasiamte kaikhawm ding, khuaneu khuata ah pai dingin, cinate bawl ding, khanate bawl dingin, sunin cina bawl ding, zanteh cialpi bawl ding ci-in Topan hong hilh ziahziah in. Kha lai tua vision ka ngah laitak khawng mah ka lungsim a vak dan zen pen nasia lua hi ven. Topan hehpih in tua cina i bawl bekbek Zosiam tungtawn ei pawlpi mahmah i naseppi khat ahi, 40,000 val cina bawl khin a ngei guai. Cina 40,000 val. Siavuan i kithuahpih setset 18 pha zen ahi ve. Zomi siavuan bekbek. Siamah sagih. Engineer te pa, Sydney te pa, lasiam te pa. Topa tungah deihdah kia tawh Topan i lungsim mit hong vaksakin vision kuama ngaihsut ngei loh. Zomite tangthu a tua bang zato le khadamna bukim puak tua ministry nasepna a khat nai zen hi ve. A dang cih peuhmah om nai lo. A hiang Topa na hun la pan a hong sepsak dan pen tu khawngin tua vision hong pia mawk le a kua lai sem mawk ding. Topan a sep hun laitaka vision hong pia in tun tutak kisem thei nawn lo khawl phot. Kuai, Topa sungah lametna a nei mite in maw, Topan a hun la pai sep ding zong hong hilh mawk hi. A hun la pai sep ding hilh mawk hi. Tu khawngin i biakinn lei a lei 10 panpan hi leng tun, tu nunga Fort Worth a Sia Mungpite bang 6.9 a percent a met hi zen ahi ve, a leina uh biakinn leina 6.9 a biakinn leina percent a met. Ei a bang 3.9 tawh en lei ve biakinn. Hih biakinn pen 3.9 a met a i lei. Tu khawng lei leng 6.97 hi ta ding hi. Topan tua a hun lapa ei teng hong kapsak ngeingai in, tuate biakinn hong pia mawk hi. Tu khawng a kap hi leng baih nawn lo ding hi. A hun lapa Topan hong kapsak hi. A hun lap mahmah hong kapsak mahmah i lungdam i khut beng dih ni. Halleluiah. Bang hang? Tua i khitui luanna in lametna hong guanin i lametna in Topa tawh lamen khawm in Topan na sem hi mawk hi. Tu khawng a lamen pan hi leng a laisai a met tam lo peuhmah ding hi ven. Teng giat met tuat leu cin tawm ding maw, miai muai zenzen. Eng tun khin dedek tai ve. Nai mahmah ta. A nai mahmah hi ta. 420,000 i kilei ni a i piak seu. 540,000 bek a ba. 240,000 pia. 560,000 bek a i bat hi na. Tun kum nih man taka pek hi ni cianga a bei diktak hi ta. Zu thaktak i suahto dih ta tun. I lametna. Kei bang ka thungetna pen Topa, inn neite inn teng ka et ciangin ah hih lam a nawl tuak ah inn kinei mawk ahih teh, biakinn pen mun khat lam hi lel a khat a din gamla lo ding, mun khat lam khat a din gamla lo ding teh, Topa aw, a laizang cih lian zong ngen ngam keng, a nai zaw deuh, a nai zaw deuh khat hong pia in ci ahih leh, koi, biakinn nak lai hi ven, nak lai hi ven. Ka theihkhelh kei leh America gam ka khualzinzinna khempeuh lakah vanleng kuan tawh kinai penpen biakinn ka theihkhelh kei leh ei a khatna hi ding a om in minute 5 vanleng kuan ah. Tu lawmte maikal a hong tung ding. Tu dong a vanleng cik ciang tung ding ciang dawp nai lo bang hang. Nai lo le laih cia lunghimawh huai sa lo. Nunga bang Sia Kap Tawng. Vanleng tong tusuk tai ngei, hong dawn te dingte bang cih ding ci. Lunghimawh kei, hong tuak khia photo. Hong tuak tai ngei, lunghimawh kei, hong pai khia photo. Hong pai tai ngei, lunghimawh kei, na van hong la khia photo. Ka van la tai ngei, lunghimawh kei, hong pusuak khia photo. Hong pusuak khia te i pai pen bel a kituak hi mawk. Tusuk zekai lo lai, manlang lo lai. Pusuak manlang lo lai. Van la, baggage claim ah manlang lo lai. Pusuak khia inn puah. Pai phei kituak. Na kankan leu cin ei a zah lianga biakinn le vanleng kuan kinai na muh vua le hong gen un, thei, ken thei nuam ing. Ken a thei lo hi. Nai lang kimkim mi a pai hi lel hi. Hih zah lianga i lunggulhna a thei Topa tungah bang ei i lungdam lo ding hiam? Gamla le zong i pai nading hi mawk hi ven. Gamla le zong i tunna veve ding hi ven. Gamla le zong ka lai dawn veve ding hi ven. A hiang Topan a hun lapin i mit hong vaksak hi. I lungsim hong vaksak hi. I neih zahzah tung Topan, lametna neite pen maw a neih zahzah tung lungkim hi mawk ahi. Ko inn a khitui luang damdam a thu ngetsak pen li le nga pha tai ka inn neih nading un ah. Kei a inn nei ding pa bang ka lungkham nai lo, amau a khitui luang a lungkham ke thu ngetsak. Bang hang hiam cih leh Topa hong makaih dan nak tel lua ka hih cianga Nak lungkham loh lua. Topan inn a kisa masakte hong pia lo ding. Ahi hang tua pen ka nuntakna ah nusiat ding innpi pen Pasian kiang tunpih ding hi lo. Lei a nusiat innpi pen a thu masa lua ngaihsun lo. Topan kisa masak le den tawh hong nak piak lo ding. Ahi hang tua deih kei a lunggim ding cih peuh ka ngaihsutna koih vet lo. Pasian in a hun a sakte hong pia lo ding hi lo. Kawl ah zong lawmten no inn kisam ve uh teh aw, ci thungen hong pai tawntung kei Kawl ah zong. Hi kei deih mah ung. Topan hun a sakte hong pia lo kei lel ven teh aw ka cih leh hun a sakte hong pia in biakinn panpi za zong a pha lo a Topan hong pia in nak nai lua kigen thei lo. Pawlpi bup lak a ko inn le biakinn mah kinai pen. Va a pai, biakinn pai khempeuh huan sak ah, huan khang ah, kong ah hong tawn. Nopna dahna ah vai khempeuh en thei masa pen. Pasian in hun a sakte hong nak piak lo mahmah le lai teh. Khitui luang le a thu kisakte zong bel amah hong deihsak in ka lungdam in hang. Kei ka lung nak gim loh lo citciat zenzen lai zang ahi ve. Lungkham dia tuat lo. Bang hang? Hih biakinn khawng zong kingak luat dia ken tuat lo. Bang hang? Hih pen den teh, a hun a cin teh, nusiat ding innpi lel hi, hi lel. Hih biakinn khawng ah i lungsim za 100 i ngak hang, den teh a kinusia ding, a kipai ding lel. Biakinn na puah vo ci, tavuan kiap ding kom a ut kei ni lai ah. Rapture khawng tung en lai vekin leng tawh leng kuat ding tavuan hih biakinn puah nuam ci leng a ut om lo ding viang. I vek a hi de hi khempeuh nusiat ding, music van khempeuh a hoih mahmah i te khempeuh. Den teh rapture hong tung leh a vek a nusiat ding ciang a nusiat ding na pen si dektak a lunggim ngaihsut dingin ka lungsim ah tuat ngei lo hi. A deih lo hi keng, deih mah ing. Ahi hang Topa timing hong tun teh hong tung hi cih kei muan upna hi lo. Lungkham luat dia tuat lo. A neite hong lungdampih mahmah, ka lawm ka gual ka seppihte, OB teng bang amau a nasia thei lua, lungdampih lua kigen zo lo. Ahi hang enna cih bang ka lungsim om vet lo. Siang cih taka siang. Topan hun a sakte hong pia ding hi lo. Hong pia ding. A nei nunung nungte a hong thak lel dingin i neih ciangciang a lungdamna hong lian ding hi lo. Tua hi taka inn nei nai lo teng lunghimawh kei ni. A nei nunung nungte a hong thak ding. A inn a thak kei zong amah kipuah thak den hi lel. Remodel hi mawk ai ciam maw. Nasia mahmah. Kei na bat zenzen uh leh na lung uh gim khol lo lai ding. Gim peuhmah lo. Tawldam mahmah heuheu lel. Kha lai sai. Hong hawhte bang a lungkham tawh, a kap tawh, a ku tawh. Khatpa bang inn hong pai zen in. Sia talta kum 69 khat. Nu aw, Sia Pau Khai. Na omna uh. Ai, a innpi lianpi khat a nei ding sa na omna uh. Apartment nei lai hi mawk lo maw ciang tangka kei. A tua pa pen ko inn a antang le sathau puak ding a, a khua vua lungdamna thu i tangkona a ngaihna sepna teng tawh a lungdam lua inn a, a thupha bawl ding hong pai pen amah. Sang kilong lut phet ka ci tak hong kap kei. Kei inntek pan tang khem kei. Kei inntek pan tang khem kei. Bang hang? Inn deih lo maw? Deih mah ing. Ahi hang Topan hong piak ciang hi lel in nawh ngaihsun lo. Tuate hong piak masiah zong si dektaka ngaihsun in lunggim ngaihsut ci om se lo bang. Hih leitung na khempeuhte pen a kha thu taktakin ka ngaihsut teh leitung nate pen a vek a nusiat ding hi lel. Tua nusiat ding tawh 100% ka lungsim nga lo ing ci ka gen nopna hi, a deih lo hi keng, nga neih mah ing. Ahi hang leitung a nusiat ding nate tungah lungsim 100% nga lo cihna hi lo. Tua hang a ban khawng a sum i koih venvan lohna pen lensan kha lehang tam na cian le nawngkai ding te cia. Ban khawng a zat khopkhop i koih thiamthiamna tua hi ve. A cing thiamthiam a i koih lianlianna pen amah. Nusiat san mawk lehang ka ban ci si kuankuan khawng a. Ka ban a sum cih ding a nawngkai ding ciam maw. Guai, lametna in a i mit, i lungsim, mit hong vaksak, tuate hong lungkimsak. Halleluiah. Hong lungkimsak. Zani-a Mangpi tawh bawlung suihna va pai. Tua leh ka gei-ah Mangkang nupi nih kiho in ah, Mangpi pen siamsa uh ahih ciangah Mangkang nupi nihte in, hih pa, hih gamdang mipa pen siam peuhmah, hat peuhmah, calcal ve aw ci-a amau ka gei-ah kikum kei. Tua leh kei zong hun man ciang Mangpi in, pa, ka suih dan khawng, ka khelik dan khawng bangci na mu a? Ka khelik dan khawng, ka suih dan khawng na bangci dan na mu a, ci hi ciangah, kei kong muhna bel thukhat in, ka gei-ah Mangkang nupi nih kiho in, hih gamdang mipa pen siam peuhmah, hat peuhmah ve aw, ka cih leh, Mangpi hong a lungdam mahmah hi dih, inn tun teh Tuangbawi na mai ciangah, pa, dena Mangkangte in bang gen a, ko tuang khang gen sin aw, ci. Na ve, ei a tek ding mah kinsan nuam dan ei maw. Pa, dena Mangkangte in bang gen a, ko tuang khang gen sin aw, ci. Lungdamna i cih tua hi mawk. Tua lungdamna i cih tua hi mawk. A Mangkangte nih kiho takpi se mah i ciam mawk a gei-ah. A gei-ah amau lah ei tai lam lo thei khol lo mah i ciangah, hih gamdang mipa ci se. Hih gamdang mipa siam peuhmah vaw, hat peuhmah vaw cin. Ka pen ka gen kha le Mangpi hong na het lo ding ahi. Pa, dena Mangkang nihte gen ko tuang khiang gen phei sin aw ci se. Aw, lungkimna i cih pen, aw, i nuntakna sungah i hanciamte ta a na hoih i sep khat khawng pen bel hong kipahtawina pen i lung a kim hi maw kei cih khat. I lung a kim hi mahmah. Kei bang Siapi Thang Za Tuan te in ah America kong pai ma deuh uh a kum khat khawng i sap lai-a va hawh in tua leh Siapi Tuan No in a nong nekpih in. Tua tak a bang gen hiam cih leh, nang bang vive na hih leh Haicin ten nungak khempeuh in nang bang vive leh Tauliangte tenpih lai hen ci se. Tua ka lawmnu kha gen nai lo kai tua pen maw. Nang bang vive mak ding ahih leh Haicin nungak khempeuh in Tauliangte tenpih to lai hen ci se te bel. Tha bel kingah lalat i hu bang sam kei. Tha kingah lo mahmah i mawk ahi ve. Bang hang? A lungsim tawng ahi kei phial zong a thupi hong sa cih nai maw. Sia Pau Khai bang vive mak ding ahih leh Khuazang in a nungak khempeuh in tenpih to lai hen o hong cih pong te bel. Aw, i lawmnute hamsia kei ei cih khat i mawk ahi. Thangah a nai cih tua hi, tua khong om veve maw, maw veve a maw. Aw. Guai. Ken tun pawlpi nupite bangin a biakinn sung khawng na pote. Ka lungsim mit, ka kha mit tawh datman hong zaih zel kai ve. Maw, datman zaih. Kong etteh. Na biakinn puah dan khawng ka et ciangah pen mi a puah dana om lo. Ei inn taktak a puah hi a ngei cih lungsim khat tawh lungnuam taka nui kawma lungsim khempeuh tawh na puahte uh ka muhteh, aw, hih nupite lungsim sungah hih pen i biakinn taktak, Pasian biakinn taktak hi mawk hi cih khat a lungsim vuah khansa ngeungau hi cih pen mu ngiat mawk hi ngei guai. Mu ngiat mawk hi ngei. Tuni sago teng bang ka laisai a na siat dan kei bia lai leh a vun hi cia khat zong len kha keng in lawmten, ken la len ning la ci lo, lawmten hong len in la ci lo. A tui ni nong theh seuhseuh ciang khansa in ken maw. Pasian hehpih dan pen i Jubilee sa ding pen Upa Pa Lam No in a san hi ding ci ka pai vua gen mawk. Nu, bawng san nam kei le bang cih peuhmah tam ka cih leh, bawng zuakpa kiangah a lem thei le ko a san dei un ka cih leh, "You are very, very lucky. We have only one," ci lian. A san khat lian na nei. Tua hi lian. Tua hi lian. A laisai. Upa Pa Nana bang. Upa Pa Nana hong tung nai lo maw cih leh ka paipai vua leh Upa Pa Dal Khai in, "Ka gang uh a mun tung ta ei," ci mawk ko, zia taka McDonald ne lai. A mun na tung phiuphiau, ka tun vua leh lawmpa, a mun a nam linlen mawk. Nam linlen mawk. Ka laisai. Tua leh ko McDonald sai a an ne dia kithawi. Bang cih ding, kuan pia ding, koi pan pia ding ka cih leh, Upa Pi Pa Pa Cin in, "Tawi Cing pan ken a vekin sian ning ei ci ei," ci sawnsawn. Guai. A pai lote nangawn zong lunghimawh toto. A pai lote maw. Ei bang a lungkham, a phamawh zong a sa lo, phamawh kei. Pe ni, ahi bangbangin pe ni cih leh. Hi lo. Tua ciang pan ken pe ding hing ci hi. Tua leh en amah tua teng sik ding ahih teh, inn ah na om phiuphiau ding sak leh, i vai tun a lawmpa, huansak huankhang pawh lo kisa na kul kei. Kha lai guai, i hanciam dante ka muh teh, i pa inn taktak sunga om bang hi mawk hi hang ei. Tuni a sana semte khong bang cih ngaihna om lo. Tua ko a bawnglu pen puak ding la lem lo, a lei la kheh ziau in a bawnglu pen ko tua takah a deih khat om a cia ko va pia, va pia phei. A inntekte sum siam luai cia den takteh, bang hanga ko theih lo a no hi pia sim ci leuleu maw? A ni dang a bel a kipia ziauziau ve maw, a kipia ziauziau pen. Tun amau pen, tua nangawn amau sum suaksak nuam ahih cianga, no cianga bang cia pia sim neu hiam ci lai maw? Ei lei, na le mu tawh pia ding nawn le khan lo maw? A yang, ya em ten zong, em pia em, a lang zo ta. Hi a nei nun kawk suk le cia maw, khawl lian, ka ciah dong tua, kiem kik nawn lo. Ka laisai. Ko zong tha ngah lua, ka laisai. Nuamsa lua hi ziahziah. Kei bang bel ka dinna ka khe kham hi pekin ka sepna bel kham peuhmah lo. Ka dindinna. Keel khat ka lei vua le, ko va dinga, 380, ong ci. Khat ong man kai phei, kilai thei nawn lo. Upapa Mangpu le upapa Lamno in amau gel in a keel tavuan lai in bawl. Amau gel phun mualmual, i keel ne, i keel ne eu deuh vo ci. Tua leh khat pang pai phei. Hian di ve hi a, hi taka te 400 man ko 380 man, a kikim a lang za bek pha di ka ci leh. Ken a man kei tawh kisai kei. Ong ci phuau. Oh, hi ma ci kei ong pau nawn lo. Upapa Mangpu le upapa Lamno pen amau gel in a lung na kim thei mahmah. Hi 400 man, hi 380 man. Hi a neu deuh vo, na ci ci di ve a den takteh. A inntek nung pai phei. Lawm den zong. Hi ni ko a en di ve, ko a neu deuh ve o bang ci hi a ci uh leh. Oh, sorry, no a, 240 man hi na ci. 140 a kimet hi mawk tu lai. Lawmte nih limtak a hong paute 140 a kingah lin mawk. Kei bang hi leh a ngah zo nawn lo. A ngah zo nawn lo. Na pen pau zek mah zong kisam hi vong na pen maw. Kei bang khat vei ka cih sa zia pan, kei na man kei tawh kisai kei. Ong ci phuau vei cia, kei hong pau ngam nawn lo a om e. Amau na cici, na cici in 140 ong metsak e. Ka lungdam peuhmah hi ve. Lalpa, ngalmin sawm rawh se ci dan tang. Ka lungdam peuhmah hi ve. Guai, Topa hong zatna tuam tek hi mawk lo maw? Maw. Pasian hong zatna tuam tek. A hanciam lo khat zom lo. A vek gua hi lawmte, mahmah lo. Kigen thei lo. Ciah cianga ka vek gua mawtaw nih a kikhen in, upapa Nana bel amah bek mah pai viuveu. Kua dang teng thum ta thum ta kikhen. Ka laisai, khantoh nading thu khong ka gengen vua leh. Bang lo kal bekin tung ziau ve. Tom salua. Ko thu bang hi leh, ia Nashville ciang dong hi lai leh, a ut phial leh. Ka thugen uh zo nai lo. Khantoh nading thu bekbek. I lametna thu kong kikum in nuam lua hi mawk ai ve guai. Halleluiah. Ute naute, tuni-in ah i lametna in i lungsim mit hong vaksak, tuate hong lungkimsak, hong thuakzosak, hong lungdamsak, hong mainawtsak, Topa hong biasak. Halleluiah. Job a lian 14 a neu 7. Khat in hong sim dih vo, tawpna lian dingin. Job a lian 14 a neu 7. Job a lian 14 a neu 7. Hehpihna tawh khat in hong sim dih vo tua. A kiphuk khinsa singkung nangawn. Lametna nei buanga. A bul sel kikin. A nungta kik thei hi. Topa in minthanna ngah ta hen. Hong zui dih vo. A kiphuksa singkung nangawn a bul selin nungta kik thei hi. Koi, a kiphuk tumsa singbul pen a bul pan hong selin, a bul i phuk ma-a singpi sangin a sang zaw dong hong piang thei hi vo. A kiphuksa singkung nangawn a bul sel kik thei in a nungtasak thei Topan, singkung khat lellel a nungtasak thei kik a, a selsak thei Topan ei hong selsak thei lo ding hi. Hong hong selsak thei lo ding hi. Tua ahih manin thupi penpen bang ahi ta, i lametna khah lo ding cihna hi. Topa sungah i lametna khah lo ding. Tu laitak i mawtaw khawng nuam pha lo a, mawtaw hawl ding khawngte khatvei ka mawtaw tai tam tai ta deuh vawh na cih leh, den khawngte, tu zah kum 20 kum 30 khawngte private jet vanleng khawng tawh a leng hehe de Topan koih thei mawk hi. Koih thei mawk. Tu laitak na nasepna khawng a lemkhol lo a, ka laisai nuam het lo khawng a, naitha khawng in khat veivei khawng hong kinawk sung kinawk to leh den takte, company lianpipi ah a manager ding, a owner pi ding a Topan hong koih hun hong om ding hi mawk hi. Topan tua ding tun na lametna hong khahsuahsak kei ta hen. Na lametna tungtawn Topan nang hong thupha hong pia ngiat ta hen aw. Hai vek na ding to dih ni. Lungdam hang, tuni pen lametna. Zing ciang zong lametna hi, a ban a puan dangte gen ni in ah. Tua ahih manin ah bangbang ta leh tuni in ah lametna in hong thupha hong sangsak dih ta hi. Dena man pen khatvei hong suang lai dih vua hehpihna tawh. Guai, leitung a lametna hi dan hi. A lang a lang lamet om lo thei zel hi. Ahi hang Topan, vantung pana Topa huhna hong kiasuk leh hih pen oltaka suakta ding hi lel mawk hi. Leitung ah na lametna na ngak leh na heksuk na hektohna, launa hi ding, dipkuatna hi ding, lungkhamna hi ding. Ahi hang Topa sungah na lametna ngah in na lungdam ding hi. Na ma kihong ding hi. Na lung hong kim mahmah ngiungeu lel ding hi. Tua ahih manin ah Topa, kei thupha hong pia inla, ka lametna, ka tha a nem laitakin, ka lung a kham laitakin, ka nat laitakin, ka cihmawh laitakin, leiba thangba i hong vukcip laitakin, ahih kei leh lunggim singim a kam laitakin nong itna ka sungah na koih, ka lametna khahsuah lo hing ci-in ah Topa tungah i vekin ah ki-apin thungetna khat i vekin ah nei khawm ni, thungen ni. Halleluiah. O Topa, nangma tung ka lung uh dam. Tuni-in Topa, na hoihna, na hehpihna, na minthanna, na vangliatna lamdang kilangsak in. Na gualzawhna lamdang kilangsak in. O, na itna, na nopna lamdang kilangsak in. Halleluiah, halleluiah. Topa, nangma lametna, nangma sungah ka lametna uh, nangma sungah ka lungdamna uh khahsuah het lo-in ah, lungdamna tawh Topa nangma minthanna a mu ngiat, lungdamna tawh na vangliatna a tang ngiat, lungdamna tawh Topa na hoihna a mu ngiat dingin a lamdang a lamdang kote thupha hong pia ngiat ta in. O, halleluiah, halleluiah. Topa, ka lametna uh nang sungah om hi. Ka lungdamna uh nang sung hi. O Topa, ka biakpiakna uh nang hang hi. Tuni-in ah nang a sungah lametna a nei tawntung dingin kote mimal kim thupha hong pia ta in. Leitungah khat veivei ka lung uh gimin lametna nangawn khahsuah dekdek hi ung. Hi taleh ka lametna uh a tawntung a lenkip zo dingin mimal kim Topa nangman thupha hong pia ta in. Tuni nangma itna sungah ka lametna uh kip takin a len na tate hong hisak ta in. Singbul nangawn a bul selin a nuntak kik theih mah bangin kote tu laitak tuni tak bekbekin ka nuntakna uh keu ka kisakna uh a sel kik zo nawn tam ci ka ngaihsutna uh panin a thakin tunin lametna thak hong selsak ta in. Lametna thak tawh i lam hong ciahsak ta in. Lametna thak tawh kote maban hong nawtsak ta in. Lametna thak tawh gualzawhna ngahsak ta in. Lungdamna ko-in Topa Jesu min suangin thu kong ngen uh Topa Pasian aw. Amen. Amen.